Ya tini bo khamno yaphai di ha. Joto yapha kholaina. Borokno rwnai chini si. Bono rwnai chini. Bo kaisa kisa kisani kok ya hai si. Kwbang rwlaijak. Ni okra TTAADC CM somoi. Teibo hambai. Tini ang aswk kok kwbang saya, chini sir oron wngthung, jotono no hambai. Belai khe chwngno kok kaham sawi khna rwkha, haini bagwi asa khaiwi nirok bo buchi khna hwnwi. Phaidi abo bai thak ya khe chwng teibo kok kaham khna lainai, haini bagwi. Khwtwng program, bangmani program ni bisingtwi chwng Maharaja je chini next generation no twma message rwni nai, omono chwng sara Tripura o kok pirnani bagwino nirokni jaga bo sok phaikha. Last time chwng oro jaga jonosabha khailaikha Gomti ni wngwi Udaipur o. Nirokni oroni bo onek participant khaibaikha, especially chini bwrwi rok. Chini ha hwnjakmani si mani ha se hwnjago. Amani ha hwnjak ble Tripura ha mane amani ha. Hwnkhe je jati je dopha bwskang agoknani hinkhe bwrwi rokni participation kwrwi hinkhe o jati uklok o onslonai. Hani bagwi chini Maharaja naibo bwrwi rokno bwskang agok rwani bagwi. Bwrwi rokno bwskang agok rwma khe si o jati o dopha unnoti wngnai. Bwskango agogwi manai, boni generation hawi phainai. Tini chini bwrwi rok si uklogo oslojak hinkhe o jati tei jeswk phano bwskango agog maya. Hani bagwi chini Maharaja naiwi bwrwi rokno bwskang agog rwwi chini jati no kuchuk karwani bagwi. Tini chwng khwtwng bangmani chini culture, chini tradition, chini sinimung, bono chwng bwskang agog rwani bagwi se. Tini ek somoyo Agartala o rignai kangwi thang thang khe insult khaijago, lachi rwjago. Udaipur o rignai kangwi thangraya wngkha ek somoyo. Ma hai khe movement khaite, khaite, khaite oro jagani ta, tamo sinai o rinai rok kanglaimani tabok chwng ta khe fashionable hai khe jotono nukha. Even wanjwi rok porjonto tabok rignai kangbai le ha hai se. Hwnkhe chwng o jorao modern ni jugo chwng chini khwtwng bagwi chini rinai risano chwng teibo bwskango promote khainani bagwino TTAADC bai sak tharwi chwng o yapri seo. Chwng naio chini bukhuk rok, chini buma rok bwskang agok thung. Chini buma rok bwskang agok khe boni bwsa rok unnoti wngnai, omo chwng bisas khaio. Nirok jotono sio je bwrwi rok thansa wngwi bwskang agok kha hinkhe chini jati bwskango agoknai. Tini chwng omono no uansuk thai, tabok je chini bubagra naimani, chwng o present o, at present chwng je situation no face khai ma tongo, rega tangwi ma tongo, buini labour manglaio, nini huo samung ma khailaio, omoni yakni yokni hinkhe chwng economically develop wngni nangnai. Economically develop wngkhe si chwng chini bwsarokno kaham siksa bebosta khai manai, lekha phwrwng manai, town o rohorwi. Hinkhe boni bagwi chwng thansa khe movement khaini nango. Thansa wngnani bagwi bwrwirokni chatiyomung belai nango. Nwng jotono sio je thansani phan bahai bo. Koyek din age nirok nukha na social media ni bisingtwi college o bwrwi masa phaimani no wanjwi rok bahai khe gari bisingo insult khaikha, nini omo khaikha. Boni pore chini YTF TWF Agartala West PS ni thani PS o GD entry khaimani pore teini dino hwnkhe romjakha. 4 bosor, 5 bosor age phirok naidi. Kwbangma chini oro Maharani amchaio bo bahai gotona wngkha. ONGC ni samung tangnai rok bai oro jaga romphrijagwi thana o case khailaimani. Kuno action najakya. Oro jaga bo kwbangma gotona wngjak, chini kila o bo kwbangma gotona wngjak, even oro Udaipur o bo kwbangma gotona wngjak. FIR roni thang ha hinkhe o Darka Babu bai no narwkjak ya hai se. Kintu tabok chwng chini bubagra phaimani yagulo confidence bariwi tabok dole chini Tiprasa Tiprajwk no dole Agartala o Udaipur o chini bwrwi rok no dole khainai le. Loge loge no romjaknai hai se police bai. Ar police bai FIR naya rok khe tongrak liya hai se. Omo bahai khe possible wngba? chini bisingo bo chwng confidence barilaha. Ar chwng thansa, chwng unity, chini phan kwrak nugwi prosason bo tabuk ma kirilaha hai se sujak kok. CPM ni amolo wngthwng, even BJP, IPFT puilani o wngthwng. Case roi di thana o. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai.